Apo sampik ah? Batu ah, ado je lah Pani tu. Gara-gara covid, Ijang manjauah dari Pani. Kiro covid nan biang. Kiro covid nan biang sadoalah eh. Oh, masalah Ijal, mangadu Ijal samo Pani. Nyo iko Pani ah. Sabananyo mah, Topik ndak suko bana doh mancaliak Ijal dakek samo Pani. Jujur Pani ah, Topik tu suko samo Pani, tau ndak? Tu makonyo dengan caro kayak gitu tu lah Topik mangecek samo Ijal. Pani ndak suko samo Topik doh. Oh. Mulai dari kini, ndak usah Topik-Topik gaduah-gaduah Pani jo Ijal. Intinyo, Ijal jo Pani ndak ka bisa dipisah-pisahan doh. Oh gitu. Oke lah. Ndak bisa kecek Pani doh. Caliak lah main. Yo, lah. Baik. Ndak usah gaduah-gaduah Pani. Syah! Sek, sek! Oh, Jal! Mau Jal ko nyo, ko galah ado buek nah. Pai manjojo lah ya. Capek lah, Jal! Oi, dak ka mangaleh ah, ka sore hari ah. Iyo, Mak, iyo. Iyo, Mak. Dak tantu lah jam bara hari ko, dak ka mangaleh. Iyo, Mak, iyo. Pai lai malala, iyo lai. Ah, nan bacari di balakang tu. Abih-abih galeh tu yo, cubo dak abih, dak abih, dak buliah pulang. Iyo, Mak. Assalamualaikum, Mak. Hei, kau tingga, dak dapek piti. Iyo, iyo, Mak. Dak piti, ah, makan mah, makan lah. Iyo, Mak, iyo, Mak. Mak, pai jalan, Mak. Yo, abih-abihan, cubo dak abih. Yo. Eh, Ros, lah sarajin-rajin itu anak, baberangan juo lai. Jan dulu ni agak-agakan lah, jan jo anak den. Astagfirullahalazim. Binga anak tu beko, Ros. Goreng. Eh, goreng. Oi, goreng, goreng. Goreng, Bang. Ado goreng, Bang? Iyo, Bang. Eh, baru goreng, Bang. Lah, iyo baru masak dek mak ni, Bang. Pasti angek dah, angek, angek ko. Aduh. Dak mau dah. Aduh, Bang. Oh, Cu, goreng, Cu. Yo, yo, yo. Ah, mangalo makan goreng. Bang, godok eh. Ah, godok eh. Yo, godok eh, ha. Godok nak nyabuik lamak tadi tu, Bang. Godok eh lamak. Ado ubi dah, ado dah. Ado dah, Bang. Paling jahat iko lah. Ado kah? Apo lah, apo lah. Eh, padi goreng, Bang. Yo. Lamak, Bang. Ah, goreng pisang. Iyo, Cu. Abi goreng ijal mah. Ya, jan maimbau tu, jan maimbau tu. Sia maimbau dia, Man, Man. Eh, Man. Abang, abang ambiak patamo lu, Man. Abang tundo biar awak iya. Goreng baetong juo kawan-kawan. Kawan yang bawa piti. Ah, aku jalan. Bawa tas. Ah, siap, Bang. Langsung, langsung, alai. Iyo, Bang. Kasih jalan. Iyo, Bang. Belok jalan tu. Iyo, Bang. Ado urang mangako, ah. Duit kok. Iyo, di, Bang. Goreng. Goreng. Goreng, Nek? Yo, goreng. Ayo, gorengnyo tu. Ado salak, ado goreng pisang, Nek. Iyo, Nek. 1.000, Nek. Makasih ya, Nek. Alhamdulillah. Goreng. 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 Goreng dah. Ayo. Iyo dah. Dah. Pang duduak dah. Ah, duduak, duduak, duduak lu. Yo, dah angek dah. Bara ciek, ah, goreng, Diak? 1.000 dah. 1.000. Iyo. Buek surang? Amak mambuek, iyo. Amak mambuek. Iyo. Kicok buliah lah. Iyo, buliah, Pak. Amak mana, Diak? Iyo. Awak lah dari ketek manggaleh goreang, Da. Namo sia namo? Awak Ijal. Ijal. Iyo, Da. Ijal. Tingga di ma tingga? Ko, Da, Kampuang Suduik, Da. Kampuang Suduik. Oh, nan dakek apo kah? Iyo. Kelok tu ah? Iyo, batua, Da. Lah lamo manggaleh goreang? Dari ketek lai. Dari ketek. Dari sekolah SD. Tu lah tamat sekolah? Alhamdulillah lah, baru tamat bana baru, Da. Gaek masih iduik? Ayah lah maningga, Da. Cuma amak masih ado, adiak sorang lo. Adiak sorang. Jadi, amak karajo mambuek goreng? Iyo. Awak manggalehan. Kadang-kadang adiak bagai. Dari ketek manggaleh goreng ko, eh? Iyo, Da. Oh, itu. Bara umua adiak? 19, Da. 19? Iyo. Dari ketek manggaleh goreng. Iyo. Itu salut Uda mancaliak adiak. 19 tahun, nah, sampai kini. Alah pernah marantau? Alun lai. Sajak tamat sekolah, ado manggaleh goreng an ni. Manggaleh goreng ai. Lai namuah kiro-kiro adiak taruih samo Uda. Uda salut samo adiak. Iyo. Kalau Uda bawa marantau lai namuah? Marantau? Marantau. Ka ma marantau, Da? Ka Jawa, pai manggaleh Uda. Kalau marantau, cek Uda tu minta izin awak ka amak awak dulu. Jadi, nyo dek Uda caliak dari ketek sampai kini, lai dak malu manggaleh goreng tu, ah. Iyo. Nah, mako e, namuah lo Uda raso e ka mambawa adiak marantau, ah. Iyo, awak sajak ayah awak maningga, awak jadi tulang pungguang dek amak awak, Da. Namo amak adiak sia? Namo amak awak? Ya. Iros. Oh, si Ros nan dakek kelok tu, ah? Iyo, iyo. Ah, beko Uda taruih ka rumah ko, deh. Jadi, Da. Ah, apo ko, bungkuih lah ka sudah lai. Tadi, Da. Ya. Tadi, Da. Bara tu? 15.000, Da. 15.000, ah, iyolah. Bara tu, Diak? 15.000. 15. Eh, banyak lai, Da. Ah, boleh, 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 boleh. Beko Uda taruih ka rumah, deh. Jadi, Da, makasih banyak, Da. Yo, lah, hati-hati. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, ya Allah. Pulo mancaliak dari ketek lai sampai kini. Yo lai tu mah. Dak bara, rancak mah. Kalau namuah dibawa marantau. Baco apo, Mak? Baco masalah umroh. Ado a tu, agak lain kini nampaknyo madok ka mama mah, agak lunak gigi ko nampaknyo. Biasolah. Pengen. Pasti ado mukasuik. Iyolah. Iko mah ado ka Topik mau sampaian ka Ama kan. Apo tu, lansuang alah. Ama alun takilek lah takalam di Ama mah. Yo, baa lo caro ngecek yo. Agak grogi lo gitu kan. Cuma iko mah sabananyo, inti sabananyo Topik lah gadang. Ha. Umua Topik lah mapan. Topik ingin barumah tanggo lo mah gitu. Jadi, baa kiro-kiro lah ado nyo nampak di Topik bayangan sia yang ka jadi pandampiang Topik? Kalau untuk pendamping, kalau pacaran, cewek alun ado di rumah, cuman sekitaran kampuang awak ko ado lah yang menyentuh hati Topik tu mah. Yo sia tu, kecek lah ka Ama. Si Fani mah. Fani anak sia tu yo? Anak Tait mah. Oh, anak Niit. Iyo. Oh, jadi ma si Fani tu kini? Nyo, kalau nampak di rumah aja yo, Ma. Ma, tolonglah, Ma. Kalau ndak jinyo, Ma, Topik ndak ka babini-bini doh, Ma. Caliak lah, Ma. Maleh Topik, Ma. Ndak buliah model itu doh, Nak. Yo. Kini Ama tanyo dulu urang tuonyo, Ama tanyo dulu si Pani ko. Lai nio nyo jo Topik, Nak? Ha, kalau Ama nio sajo nyo, jo sia sajo minantu Ama nio sajo, yang penting nyo lai tau jo agamo, nyo lai tau jo Mama, nyo lai sayang jo Ama, nyo lai sayang jo Topik. Kalau itu tu, saulah lai, Ma. Cuma, iyo bantu-bantu lo Topik, Ma. Iyo karano Topik, iyo ndak tembus, Ma, maolah-olah cewek-cewek kayak gitu tu doh. Soalnyo nyo alim bana lo, Ma. Alhamdulillah, kalau nyo lai alim, nyo lai tau jo agamo. Mama itu dah macik, nyo lai tau jo agamo, nyo lai alim. Kalau soal bansaik kayo itu rasaki bisa dicari. Mak. A tu? Ijal nak ka mangecek samo Mak. A tu? Ijal sadang manggaleh, Mak. Ado uda tu, anyo nak ka mambawa awak marantau keceknyo ka Jakarta. Hanyo ajaknyo awak kan. Cuma kecek awak patang tu mangecek awak ka amak awak lu, Da. Ayo dak baa doh kecek lalu. Beko Uda turuik lo ka rumah beko je. Nyo kenal samo amak e keceknyo, lai tahu jo amak. Sia urang e tu, Jal? Anak sia nyo tu, di ma rumah e? Patang di situ tu, Mak, ado mah, di kampuang yang bagian tangah tu, Mak, ah. Lo rumah rancak, cek mah. Di situ tu patang Uda tu, nyo keceknyo patang baru pulang dari rantau, nyo nak ka babaliak. Oh. Ah, jadi nyo nak ka mambaok urang untuak jadi karyawannyo, keceknyo. Oh, gitu. Di Ijal tu nyo di amak ah lah nyo. Kalau namuah Ijal pai. Yo lai, Mak, izinan awak pai. Ayo tu, ah, bisa amak balarang, Mak Ijal lah gadang. Kini Topit tanang sajo dulu. Itu urusan Mama beko jo Mama si Pani. Bialah Mama hubungi Mama si Pani. Kebetulan Mama dulu yang ka Mama tanyoan ka Mama si Pani ko, masalah sawah awak, lai ko lah bisa dek nyo manaruihan atau baa. Ah, beko Mama tanyo Mama si Pani ko. Kini Topit, Ama mintak ka Topit, elok-elok sajo parangai, bia si Pani tu ado lo raso simpatiknyo ka Topit. Amin. Semangat. Kalau untuk Pani, Topit semangat, Mak. Ayo dah. Kini Topit karajoan kewajiban Topit, Mama karajo lo hak Mama. Hak Mama yaitu hak Topit apo ka Mama, hak kewajiban Topit ka Mama apo lo. Oke, yes. Makasih, Mama. Ya. Topit pai kalua lu. Balanjo lu. Elok sajo yo, Nak. Yo, Ma. Topit pai main, Ma. Yo, hati-hati, Nak. Yo, Ma. Itu Uda tu, Mak, ah. Tu urangnyo, Mak, ah. Sia tu? Uda ko, ah. Oh, iko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, Da. Masuak, Da. Anak Uni yo, Pue? Iyo. Oh. Awak nan ka baok. Iyo. Jadi, patang tu kan nyo manggaleh goreng. Iyo. Ah, pas tu lewat di muko rumah awak. Ah, awak imbau patang. Ah, jadi bacarito lah samo inyo ni nah. Iyo. Alah bara lamo manggaleh goreng, so kan. Iyo. Dari ketek lai je. Jadi, dek mancaliak umua je lai masih mudo ni nah. Awak pun alhamdulillah lai lo ado barasaki lah. Jadi rencana awak ka mambaok inyo ka marantau. Kalau dek Uni, alah, nyo tu tagantuang anak Uni ko nyo. Ah, masalah anak Uni ko mah untuak tulang pungguang dek Uni. Oh, gitu ni, Ding. Ah, kalau itu kecek Uni, lai paham aku ni. Tu amanah lah gitu. Nyo dek lai mudo baru, jadi sayang awak. Maso depannyo panjang lai. Ma tau kok lai barubah iduik beko di rantau. Ah, itu nah kok sampai ka Uni ya. Ayo, kalau itu tu lah, Pak. Bilo ka pai rencana? Rencana 3 hari lai ni awak ka barangkek. Ah, jadi apolah si Ijal lah tu, beres-beres lah. Ah, tu sampai ka Uni ya. Ah, tu jo awak barangkek bisuak dah. Ah, kalau barangkek, samo Uda, so Uda mambaok oto pulang. 2 hari lai nak dah. Ah, 3 hari lai. Yo, Mak. Ijal barangkek yo, Mak, ka rantau yo, Mak. Izinan Ijal, Mak, buliah barubah lo nasib Ijal di rantau urang, Mak. Bina manggaleh goreng jo Ijal lai, Mak. Ah, kok iyo baitu dek Ijal lah, pandai-pandai Ijal di rantau urang. Iyo, Mak. Lah, dek amak itu lo nyo, adiak-adiak, anggap ya Ijal ko adiak, kok salah disapo inyo. Ah, kana-kana jo amak, iyo, Mak. Di rumah, iyo, Mak. Untung-untung barasil Ijal marantau. Kalau itu pasan Uni, itu awak jago amanat Uni tu. Nan Ijal ko awak anggap model adiak kanduang awak surang ni. Nah, jadi jan cameh lo Uni model inyo beko di rantau, tu lah tangguang jawab ambo tu mah. Tu. Lah ni, itu nan ambo sampaian ni ya. Ambo pamit lo ah. Nah. Ko untuak apo dini deh? Ah, yo, jago-jago anak Uni di rantau urang yo. Samo-samo. Ah, untung-untung barasil. Ah, yo, samo-samo awak doa ini deh. Ah, yo. Lah ni, lah Jal. Iyo, ah, 3 hari lai Jal lah. Itu bisuak bangkek ka rumah Uda awak deh. Ah, jadi, jadi, jadi. Jadi dah. Ah, lah ni, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Apo kaba, Ni? Kalau masalah utang, iyo alun abih kini doh, ma mano ambo ni. Mukasuik Uni kamari elok, mukasuik baiaknyo. Uni kamari bukan mananyo utang. Tu apo tu, Ni? Iko si Topit di rumah tadi nyo mangecek lo ka Uni. Nyo mangecek, "Ma, Topit alah patuik lo rasonyo barumah tanggo, Ma. Jadi, dek Topit ado lo nan katuju di siko, Ma." Jadi, Uni tanyo lah, anak sia nan katuju dek Topit? Si Pani, Ma, anak Etek It, keceknyo. Oh. Makonyo Uni datang kamari batanyo ka si It. Oh, kalau itu mukasuik Uni datang kamari, yo ndak bisa ambo mamutuihkan doh, Ni. Soalnyo itu anak-anak mudo kini, ma tahu antah lah ado pulo nan di atinyo. Iyo. Tapi ambo sampaikan juo lah pasan Uni, carito Uni ko ka anak ambo. Iyo, kalau bisa, dibujuak lah, supayo hubungan awak ndak putuih, silaturahmi awak ndak lo putuih. Iyo. Uni mambayangkan sajo nyo ka si It, si It tolong bayangkan lo ka Pani. Yo, soalnyo itu kan masalah hati, yo balambek-lambek lah. Biko lah, kalau lah ambo tangih tahu ka anak, ka si Pani, bisuak ambo agiah kaba ka Pani, yo. Kalau memang kek itu jawaban si It, kambali awak ka awal baliak. Uni tagih utang piutang. Kalau ndak tabayia di si It dalam jangka waktu sakian bulan Uni anggiah, sawah Uni mintak, rumah ko Uni sita. Iyo, iyo, Ni. Beko ambo usahoan, ambo usahoan mambujuak anak ambo, yo. Iyo, Ni. Iyo. Alhamdulillah, kalau seandainyo Pani lai mamikirkan lo masa depannyo, lai mamikirkan lo urang tuonyo, utang piutang awak anggap lunas. Utang ndak Uni mintak, rumah ko ndak jadi lo Uni sita. Awak anggap sajo lunas lai. Iyo, ambo mangarati. Beko ambo usahoan, ambo mangecek jo anak ambo dulu. Tapi, sabalah Uni manunggu cari baa kaba salanjuiknyo. Soalnyo insya Allah, kaba baiak nan kami tarimo. Soalnyo ambo juo mambujuak anak ambo dulu. Soalnyo kan Uni tahu, zaman kini payah untuak maafkan anak-anak, baa kandak awak. Ah, itu sajo. Ado apo Ijal ka mangecek jo Pani? Iko yang akan awak kecekkan samo Pani. Penting. Kapatang, ado yang mangajak Ijal pai marantau. Mungkin indak akan lamo lagi, Ijal indak ado di kampuang ko lai. Tu baa jo hubungan awak, Jal? Masalah hubungan, jan ragu lo Fani lai. Tulang pungguang awak memang banyak yang punyo, tapi tulang rusuak awak hanyo Fani sorang yang punyo. Doakan se Ijal di rantau tu sukses. Mudah-mudahan kalau sukses bisuak pulang kampuang akan Ijal pinang Fani. Kini Ijal minta izin samo Fani untuak pai marantau. Kalau itu keputusan Ijal, Fani tarimo. Fani di siko akan mandoakan Ijal, akan manjago ati untuak Ijal. Fani tunggu Ijal pulang. Ijal pun baitu pulo, Fani. Sajauah-jauah Ijal marantau, nan ka pulangnyo ka ati Fani juo nyo. Jan ragu lo Fani. Masalah ati, lah untuak Fani sadonyo Ijal curahkan mah. Fani pacik janji Ijal. Samo-samo mamacik janji awak. Samo-samo manabuih janji lo awak bisuak. Tu bilo Ijal pai jadinyo? Insya Allah bisuak Ijal barangkek, Fani. Jadi, kalau nyampang indak batamu awak bisuak, di hari kini ko lah Ijal pamit samo Fani. Yo, Fani pokoknyo pandai-pandai manjago diri di kampuang, manjago ati bagai. Kalau Ijal di rantau bisuak, insya Allah akan salalu maingek Fani mah. Dak akan Ijal lupo bagai Fani tu. Kalau bisa, anak tu awak yang atur, jan awak diatur anak. Ini intinyo Uni gitu ajo. Kalau si Fani ndak tarimo lamaran si Taufik, surek tanah, sawah Uni ambiak, sertifikat rumah, rumah Uni tarik. Ka mano? Jan tarik rumah. Di ma ambo tingga? Cuma ambo ka bausaho, cuma ladang, sawah nan ambo usaho. Uni kan tahu, ayah si Pani ndak ado maambiak panghidupan ka kami. Itu makonyo ambo, itulah kaba dari ambo. Ayolah, It, kalau memang model itu tu kaputusan si It, Uni tunggu se kaba dari si It lai. Uni ndak mau tahu doh. Yang penting si Topik jadi samo Pani. Iyo. Assalamualaikum. Uni pai. Mungkin iko kenang-kenangan untuak Pani dari Ijalnyo. Kalau Pani jago iko, samo jo Pani manjago ati Ijal. Kini ko awak baliak lai. Iyo, Jal. Mudah-mudahan Ijal salamaik di rantau urang yo, Pani yo. Amin. Doakan Ijal di rantau urang yo. Amin. Semoga sukses ya, Jal. Ya, assalamualaikum. Dah. Mak, Ijal ka pai marantau lai yo, Mak. Doakan Ijal di rantau urang yo, Mak. Ka pai sukses, bia mambangkik batang tarandam di kaluarga awak, Mak. Rantau urang yo, Nak. Iyo, Mak. Bajaga-jaga badan. Iyo, Mak. Nah, iyo, Mak. Itu pasan Amak cieknyo. Dikana-kana yo kampuang yo, barasiah biso kana-kana jo, Mak. Iyo, Mak. Mak, Ijal pai, Mak. Iyo. Assalamualaikum. Baa lah ka caro ka mangecek ka Pani ko. Ibu, ya, Ibu. Itulah, Pani. Aduh, nan ka Ibu kecekan ka Pani. Duduaklah. Iko lah, Pani, ya. Tadi ado Ni Neneng datang ka Ibu. Nyo ado nak bujang, jadi nyo rencana nyo nak manjodohkan Pani jo anaknyo. Bu, Pani ndak bisa dijodoh-jodohan kek giko doh, Bu. Ndak nio Pani dijodohan kek giko doh. Deh, jan ditolak juo, Nak. Cuman iko nyo, Nak, satu-satunyo jalan untuak mambayia utang. Utang a, Bu? Ka sia Ibu bautang? Deh, nyo lah Amak carito-carito ka Pani. Dulu ayah Pani barutang jo etek Neneng. Ko surek tanah jo surek tanah sawah ni, ya. Surek rumah. Iyo, surek rumah. Kan? Alah, lah tahu tu mah ni, anak sarang sakilo kini. Iyolah. Ambo butuh sekitar 100 juta ni. Iyolah, berarti surek ko ni pacik nah. Ah, iyo ni. Tunggu lu yo, Man, Uni ambiak piti ka dalam lu yo. Iyo ni, ambo tunggu ni. Iko bilo Usman janji mau pulangan baliak? Mudah-mudahan sacapeknyo ambo kambalian ni, kan lah ambo tinggakan surek tanah jo surek tanah rumah jo surek tanah sawah ko. Kalau memang ndak tabayia dek ambo, tu lah tanah jo sawah kan Uni tahu lokasi. Berarti kalau ndak tabayia, rumah bisa Uni sita jo sawah. Iyo ni, ndak baa doh ni. Awak harus konsekuensi dengan perjanjian awak. Jadi ni. Nah, Uni ndak nio beko di balakangnyo awak beko bagaduah karano piti. Siap ni. Ndak lamak doh awak sakampuang. Iyo, gampang, gampang. Tapi itulah jalan satu-satunyo untuak mambayia utang. Inyo ingin manjodohkan Pani jo anaknyo. Pani ndak nio dijodohan kek giko doh, Bu. Sia tu baa lai nak, iko jalan satu-satunyo untuak amak mambayia utang ayah. Pani ndak nio cuman untuak pambayia utang Pani doh, Bu. Indak, indak, Nak. Indak. Cuma iko jalan satu-satunyo, Nak. Jo a ka ibu bayia utang, Nak. Pani manjago parasaan Bang Ijal, Bu. A yang harus Pani kecekan ka Ijal, Bu? Pani, ibu tahu. Pani di hati Pani hanyo ado Ijal. Tapi Pani tahu kan, kini Ijal ndak ado di siko. Ijal lah pai marantau. Jadi tolong, dangakanlah kecek ibu. Namuahlah Pani dijodohkan. Tolong, tolonglah, Nak. Ibu mangana. Ibu tahu, Nak. Pani kini, ati Pani, ibu sabana tahu baa. Memang barek Pani untuak maambiak kaputusan, tapi ibu mohon, Nak. Cuman iko jalan satu-satunyo, Nak. Iyo, Pani sayang samo ibu, sayang samo kaluarga awak. Iyo. Tapi Pani, parasaan Pani ndak bisa dibohongi doh, Bu. Iyo, bukaklah saketek, Nak. Bukaklah pintu hati Pani tu saketek. Pani tahu baa Topit tu, Bu. Pani ndak nio dijodohan samo Topit tu, Bu. A yang harus Pani lakukan, Bu, supayo Pani ndak jadi dijodohan samo Topit tu? Apo yang harus Pani lakukan selain perjodohan ko, Bu? Ndak nio Pani tu. Dek, jan ditolak juo lai, Nak. Ibu lai tahu jo Topik tu, Nak. Topik tu elok urangnyo. Mudah-mudahan Pani lai sanang bisuak bakaluarga samo Topik tu. Iyolah, kalau itu kecek ibu, Pani minta waktu, bia Pani bapikia. Pani ndak bisa maambiak kaputusan sacapek iko doh. Pani, ibu tahu, Pani. Iko mungkin pilihan nan paliang barek nan Pani hadapi. Sabab ibu tahu, di hati Pani lah ado urang lain. Tapi ibu mohon, iko jalan satu-satunyo untuak itu. Cubolah pikia, Nak, yo. Ibu ndak mamaso, tapi iko jalan satu-satunyo.